Khatkhati Police Station angkang kedamtang Matijong niphai kethom ajo National Highway 39 atovar Khatkhati Police Checking Gate adung along ihum jangthu kartang a-truck ahiring tangrak pen kachingkoi pusi birta longdun. Birta kelongdun ateng ke ihum Numaligarh pen Imphal an kedambom jangthu kartang a-truck registration number MN01AA 4296 tovar kedambom ahut Khatkhati Police Checking Gate along ihum Hyundai car AS01BH 9900 aphan anung pen kepatong ahir kangtangrak ajok jangthu a-truck abang chepharlephit anpinlo. Laso ajok inut abangphu ahiring tangrak pen areng solo. Lapen areng keso abangphu aphan se kelang ahem along an ponlo. Halapu jangthu a-truck kachepharlephit ajok jangthu abang penang an nahoklo. Laso ajok Khatkhati Police atum thekdun longsi adim aklong an palidunsi kenangsot asai kedo-an cherapdunlo. Lapen tongsekot pen kangthurji aphan bor-i ponlo. Non amat Khatkhati Police atum pensi humni agari aphan ta cheparideng ponlo pusi birta longdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.